Abu Bagara Ali Busano Kanada Abu Bagara Sini hanut itu Jaka Sini hanut itu Jaka Bagara se hanut imana ini kambai omongan sina Bagara se hanut imana ini kambai omongan sina Ani basano kanaba Belakang hambai sini social media aktivis no, sini dur to dur, sini contoh tadi jora kainnya ini ngapok salaiza, abangka sini je bubagra sini di prasani bagai je ekor klay mani hai kabas ani mani, abuniti sini dur to dur klaiza ka, tei nogo thangai, sini bubagra ni kogno feel like ka, sini manthai hai kabas sini je bul buji tongnai borono sing omahai kaino sing saka tei jara bul buji tongnai rok borok sing sungi mano question khai mano tabuk khano sing odur to dur sing kubang ma ja khainai buskani salawok sing khainai tamoni bagi hingga hingga sini ti prasarok tabuk khano buji atongku kubang ma borok no tiaba baksa buji tongkhana buji omahai borok bo tongo oborok no ani koimung phadi norok jotono buji lawi kha saman kai kha baksa khai kha kwar khlai tei sini Bubagrani je coba sini di prasani thanjani coba no sing hari pal baksa fight khlainai tabuk bo sini jora tongko tabuk bo somoy tongko sini o ekot mani pore sing mannai obono sing kha baksa ke joto kha koloke sing nasing lai sini o coba no sing samung khlainai bubagra obono koi tongo hari joto pal baksa ke sing thanka ke o coba khlainai o dur to dur sini bubagra dagimung te sini YGF President sini Ronald Sani dagimung banyak sing di jora sing khai tongo tebus kang ni somoyo sing khai thangnai omahai kena sini YGF rok ini ongklaiza salbesung ni bagi nangora dur to dur kemik saja ka ini sini udah sini cek saka sing sardi sini dur to dur khlajanai sing ini dur to dur khlaiga sini hezamara amjai boyfriend of board BCO sini dur to dur khlaiza ka omahai kena sini sidur samjak sing kubang ma jagao na omahai ke sing sidur ni mutabik no sing thangnai sidur ni mutabik no sing joto jagao na dur to dur khlainai sini kami amjai rogo sini bujiya borono sing bujirinai sini samia borono sing saminai sini bubagrani sini bubagra sing bai khlaidong mani abun bai khlaidong te tamni bai khlaidong te bobishot tamong nai obono sing bujinan bagai sing dur to dur no khlaidong ama haikai no kisasek lukurok nang o ekot chai haike ba man thai man no kisasek borok sajak yang itongo amti buma haikok sanani sing sajaya tongui mano ama hai sajagya kubangma borono tongko tabugo oborno ani koimung phadi noro bujiaoi ama haike buini jingzal buini kok sajama bai buini kok bai te buini ama haike neta roni kok ni boni bukuni kok bai nongni maino je was klai mani oborno noro clear klai di te oborno noro khujna klai di tamuni bai henge bubagra sin bagi je klai tongo nini ani bagi je klai tongo omo jara tipra mata khainai bini bagi sinia omo sara tipra hastini joto tipra sini bagi omo joto ni bagi na oje bubagra sani tongmani o thamchani choba te oje ekotungmani omo nini ani bagi bongnai nini busani bobishot ni bagi bongnai sudo ani bagi jara tipra mata khainai bini bagi sinia oboni bagi norok o buini kok bai o rangpusa lupni omo neta pusti lupni kok bai aje norok tipra serno anang pinang khaye sini bubagrani mungno norok nokta khaidi sini bubagran bagi hamja ta khaidi tamuni bagi hangke sini bubagrano beleke bisas tongo sini bubagran sing beleka hamjago sini bubagrano sini bagi pinani sini khainai sini bubagrana pai thagobo sini bagi topani o successful khai manai sing khaklayo bubagra sing no khai no klangnai oboni bagi khaidi norok omo haike omo tike letra patra khaye sini bubagrani bagi hamja kok sawi sini bagi tiprasani bagi jingjalo khlaye norok tebo omo haike ta khai tongdi obona ani koimung ama haikai na nong party ni bisinte ta khoroksa MLA borok mana chidoranjan debroma sar samani tipra mothani greater tipra len kemai thaka nei omonote nang boma haikok sanna musung kisa tipra mothani greater tipra len kumaya
Haklayo borong munishu kubangma wangsujak tungui mano sababik angungtung sini joto borong nongtung kebo kha milia tongo kebo kha baksangya tongo kebo ni kha koimung tongo girata Triplaland Tiprasani kumaya bubagrani girata Triplaland kumaya o girata Triplaland bisingono omo khobjak je ekot khlaimani je sain khlaimani omo girata Triplaland bisingono omo joto kisu borok kubangma borok bujia girata Triplaland san kahenge tam khlaimani je sain khlaimani omo girata Triplaland bisingono omo joto kisu borok kubangma borok bujia girata Triplaland san kahenge tamni bagai tini sain ekot khlaikya girata Triplaland o jaga ono oroni bisingono girata Triplaland tongo oboni bagai norong ni je buji mani jara omo haike burai sajak mani korbai noro bunu tangdi oboni bagai no ani koimu habak seke joto thanjake sobon paine phaide girata Triplaland bubagrani tabuk botongnai biasak tongnai sini Tiprasarok जों joto girata Triplaland tabuk botongnai biasak no girata Triplaland sanai je maya sak sanai sanai obono sini buidani sini paithak soba sani sini mu ani sinmu ang YTF ni kaisa samung khlainai te joto joto sini YTF tongo ang district ni organizing secretary acha hamai sir